jong leng. Ngailut umtah viewers ho jouse nabon un nikho pha. Ka Pathen nangma kom kahung naije, gimgenthei lungdon a toh jing jongleng, navahchoi la sang nakom kahung naije. Ti la hi isah ji teng uleh, ilung uva ipi hung lang ji em? Alhangpin, Pathen ngaina, ingailut i insung mi, ihing ikom ngaina le lhahnan imang nom ji un ahi. Adeh in thini manni chule atamjon ivet nom mama u, Titanic thusim ivet ji teng uleh, hiche la hi nasatah in geldohna le gelgilna akinei cheh ji toh abang in ahi. Athusim a ilut masang un, lungset tah in channel hi like, subscribe le share bol dingin tem ihiuve. Ka Pathen nangma kom kahung naije ti la hi, Christian te adeh a, eiho thinglhang mite lah dinga jong, thupi mama Pathen vahchoi la, thini manni a kilhahna la a, ihaman u khat chu ahi. Hiche la hi England numei Sarah Flower Adams kitinu in 1841 kum a ana sem ana sun ana hi. Sarah Fuller Flower Adams hinkho thusim. Sarah Fuller Flower Adams kitinu hi 1805 kum, Bulte nisim 22 nin, All Hallow, Essex, England gam a Benjamin Fuller le Eliza Gore chanu ani channa in ana peng e. Kum 5 alhin in anu in ana dalha tauvin. Chule apau Benjamin in 1825 kum a ana dalha jou lhon a pat Adams le asopinu jong Pastor William Johnson Fox noiya ahung kisasah lhon in, aunu Eliza Flower chu tumging thei music lama akipen, chule Sarah Adams chu jaila le la ho sun ana bol jin ahi. 1834 kum in Adams jong William Bridge Adams kitipa toh ana kicheng lhon in, hitichun a inneipu kithopi le tilkhouna vang chun acting lam a ahung lut in, 1837 kum in Shakespeare's Macbeth kiti drama a apan a kon chun nasatah in ahung minthang pai ngal in, hitichun abanban a ahung machal jing laitah in, dammona nasatah in ahin phah phah chun ana haisan tan, lekhasut le lajih ahin jom jo kit tan ahi. Ka Pathen nangma kom ti la ahin sutdoh dan. 1841 kum in Sarah Adams jong apasal pan athupi seina manchah dingin la sem dingin ana ngansen ahi. Athupia aman got Genesis bung 28 chang 11 na pat 19 sunga Jacob in Bethel mun a akicholdohna a mang aneina toh kimat a asem dinga anganse chu Sarah Adams in jong lunggil tah in ngansena achan bangin ana sem in, asopinu Eliza Flower in jong kilomsel dingin tumging in ana juidoh in ahi. Hitichun hiche nia kon chun hiche la chu ngainom umtah le nasatah a natong thusei in ahung pang jing tan ahi. Adeh in April 14, 1912 janthip a, vannoi minthang kongleng Titanic in toset ana to pet chun asunga tou mihem 1500 val lhamon in Pastor John Harper le aloi ho chun hiche la chun tumging ana tum ana jui uvin ahi. Chule tuni kho chan geijin eihon jong thini le thivuina lhamon a kin a ingaisang mama u Pathen ngaina la le vahchoina la khat chu ahung hi peh in ahi. Sarah Adams jong asopinu in 1846 kum a dammona jeh a ana mollem san chu ana thoh lal lheh in, ama jong kum ni jou 1848 kum August nisim 14 nin kum 43 alhin in aleiset hinkho ana beitan. Apa le asopinu kivuina kom Harlow muna um Foster Street Cemetery a vuilim ana hitai. Ka Pathen nangma kom kahung nai e. Gim genthei lungdonna toh jing jongleng, na vahchoi la sangin Lunglut tah a apat na pat achaina chan ngai ho jouse aban a thusim thah ingaikhom kit kah uvin, mangpha le chibai.